Ballo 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 con il pizzaiolo Ballo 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 con il pizzaiolo Ballo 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 con il pizzaiolo Fa così, fa così, fa così Un primo piano Michele Cazzo E' scevano e Stefania con il microfono E' scevano e Stefania con il microfono E' scevano e Stefania Perché ormai mi mangiò C'è il microfono qua per le tre camerie Ma veramente? Ma che cazzo stanno dire? Come ti sei permesso di non darmi il microfono Io che sono la direzione Sare così Ma che cazzo la chiave Ok? E' un po' con la chiave Come si Coglia di essere qui Coglia di ballo con il pizzaiolo Dai, ho together Ballo ballo con il pizzaiolo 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 E fa così Ma che c'è? Ma qualcosa c'è così? Ma va Ma la barca saliva a zero Ma questa è fatta a Pasquetta Lei è stata a Pasquetta E' fatta a Pasquetta E' fatta a Pasquetta E' fatta solo a Pasquetta E' fatta solo a Pasquetta Ma è sempre più Ma quella è della mia Scusate Ma questa è fatta Che c'è leggo con michello ripeti alessia però alessia alessia però per più più di 5 minuti